Selâm aleyküm, sayğılı Millet telekanalınıñ teleseyircileri! Biz sizlerni mında studiyada canlı yayında can yürekten selâmlaymız. Efirde kene de yekâne olğan Meraba, Ramazan programması. Bizim programmamız bizim qırımtatar milletini birleştirgen, ana-Vatanda inkişaf etmege yardım etken bir programma ve biz sizlerni can yürekten selâmlaymız. Bugün studiyada Abdulla Acı Osman ve men Zenife Ablayeva sizler içün çalışacaqmız. Ürmetli teleseyirciler, Selâmu aleykum rahmetullahi berekâtuh sizge dep aytam, mubarek ve muqaddes cuma künü cümle musulmanlarımızğa hayırlı olsun. Millet telekanalında Meraba Ramazan adlı programması siziñ diqqatıñızğa avale etile. Bugün Ramazan ayınıñ on ekinci künüdir, ürmetli vatandaşlar. İnşallah, Alla Tealâ yapqan ibadetleriñizni Alla qabul etsin. Keliñiz, tamam iftarğa qadar bu vaqıtnı yahşı bir şekilde, bereketli bir şekilde keçireyik. İnşallah, programmamız devamında Zenife hanım Meraqlı musafirler olacaq, meraqlı levhalar olacaq, öylemi? Ebet. Pek meraqlı mevzumız aslında bugün, sayğılı seyircilerimiz. Biz bugün bala, bala terbiyesine emiyet kesecemiz ve diniy bilgiler aqqında qonuşacamız. Yani balalarğa diniy bilgiler ne qadar emiyetli ve ne qadar kerekli ve qaç yaşından başlap bu bilgilerni balağa biz bermelimiz. Yani bu suallerge cevapnı biz bugün açıqlaycamız bizim studiyadaki musafirlerimiznen beraberlikte. Şimdi ise teklif etemiz adet üzre güzel bir ilâhini diñlemege. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib, Ramazan, Ramazan, leyteke devmen qarib. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya Habib, Ramazan, Ramazan, leyteke devmen qarib. I just love the way you make me feel Every time you come around You breathe life into my soul And I promise that I'll try throughout the year To keep your spirit alive In my heart it never dies Oh, Ramadan. Ramazan, Ramazan, Ramazan ya. Ürmetli vatandaşlar, Mahir Zeyn icrasında Ramadan adlı ilâhiyeni biz diñledik. Kerçekten de Zenife hanım da tünevin biz bu mübarek Ramazan ayını endi qarşılay edik, şimdi ise endi Ramazan ayınıñ ortasına adımlaymız, yani endi-endi biz ortasında inşallah olacaqmız. Ne qadar tez vaqıt keçe ve bilesiñiz, ürmetli vatandaşlar, tamam bu künlerniñ, bu saatlarnıñ, bu daqqalarnıñ, bu saniyelerniñ qadirine, qıymetine, ürmetli vatandaşlar, Keçmek kerekmiz, kesmek kerekmiz, keliñiz yahşı bir şekilde bu mübarek Ramazan ayını keçireyik. Ve tamam. Aslında bu Ramazan ayında, bilesiñ, böyle dostluq munasebetler pek çoq ola. İnsanlar, yani, Ramazan ayında insan nasıl özüni alıp barmağa kerek olğanını aqılında ep tuta. Yani böyle qaideler aqılından iç çıqarmay bu qaidelerni ve dostluq munasebetler, yani insanlar camige barğanda, qatnaşqanda musafirlikke bir-birine daa güzel iyilikler yapmağa tırışıp, yani savap qazanmağa tırışalar ve bu pek güzeldir mence. Bu pek güzel, lâkin bazıları tek Ramazan ayında özüni öyle alıp baralar, ürmetli vatandaşlar, tek Ramazan ayında Amma aslında hayat camilerge boyunca. qatnamağa başlaylar, özara yahşı munasebet ile davranmağa başlaylar. Lâkin Ramazan ayı bitti, bayram namazı qılındı, oldı. Endi Yoq, öyle öyle olmamalı. olmaz, ürmetli vatandaşlar. Tamam, Ramazan ayında biz öz ayatımıznı nasıl keçirsek, yani namazlar qılsaq, dualarnı yapa bilsek, tamam Ramazan ayından, Ramazandan tış de, tamam böyle biz öz ayatımıznı, öz künlerimizni keçirmek kerekmiz. Çünki biz, elhamdülilâ, musulmanmız, ürmetli vatandaşlar. Pek doğru ayttıñ, Abdulla. Şimdi bir qısqaçıq bir ikâyeçik aqlıma keldi. Şimdi seyircilerimizge onı añlatmağa ister edim. Yani, ihtiyar, böyle ikmetli bir insandan, qart insandan soraylar, yani yaşlar, dostluq nasıl ola diye, dostluqnıñ qaç çeşiti bar diye. Ve bu insan olarğa cevap bere, yani dostluq dört çeşitli oladır diye. Birinci çeşiti, yani dost insanğa suv ve aş kibi kerekli ola ve onsız insan yaşap olamay diye. Ekinci dostluq, bu, yani insanğa dost şifa, ilâc kibi ola, ilâc kibi kele ve ağır zamanları o insanğa yardım ete o dostı. Üçünci dostluqnıñ çeşiti, bu, elbette, bir insan diger insanğa ava kibi, yani ava kibi yetişmey ve ava kibi etrafında ep bardır, amma o körülmey. Yani işte, İster edik ki, sayğılı seyircilerimiz, siziñ etrafıñızda daima böyle dostlar olsun, yani olar körünmese de, siz olarnı pek siyrek belkim de körseñiz, amma siz ep bilesiñiz, olar daima yardım qolunı uzata bileler sizge ve daima sizni hatırlaylar, doğrumı? Ebet, maşallah. Ne qadar böyle samimiy dostlarıñız, sadıq dostlarıñız yanıñızda olsa, iç de, ürmetli vatandaşlar, problemleriñiz olmaz, daima olar sizge destek berirler, qol tutarlar. Ve bilesiñiz, asıl da eski dost pek yahşıdır, yani eñ eski dost bu eñ qıymetli dosttır. Qıymetlidir, ebet. Sayğılı seyircilerimiz, şimdi ise biz özümizniñ bu mevzumızğa, eñ esas mevzumızğa keçemiz. Hatırlatamız sizge, biz canlı yayında çalışmaqtamız ve bizim telefonlarımız ekran, ekranda siz köre bilesiñiz, bizim subetimizge qoşula bilesiñiz ve aslında tarif ete bilesiñiz bizge, siziñ öyle yekâne dostlarıñız barmı ve siz dostluqnı nasıl añlaysıñız? Doğru? Pek yahşı. Şimdi ise teklif etem, Abdulla, güzel bir levhanı baqmağa ve bu levhadan soñ biz studiyamızğa musafirlerimizni davet etecemiz. Buyurıñız. Azov medresesi Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ diniy tasil berüv oquv yurtu. Medrese 1998 senesinden başlap öz qapularını istidatlı ve zekiy talebelerge aça. Bu oquv yurtu Canköy rayonı, Mayskaya köyünde yerleşe. Mında elliden ziyade talebe oquy. Olarnıñ arasında sekizinci sınıfnı bitirgen mezunlar, oğlan ve qızlar, üç yıl devamında diniy bilgilerni alalar. Qızlar ve oğlanlar ayrı korpuslarda yaşap oquylar. Aş, suv ve diger harcmalarnı ise medrese tölep kelmekte. Ya vıbıral mnogiye madrase, iskal iz Kazani po internetu, iz Novgoroda, no i ya podumал to, çto v Krımu budet luçše, da. Men özüm köyümde imam olmağa isteyrim. No ya prişel süda uçitsa imенно религии obuçatsa i posle okonçaniya medrese rabotat imamom u sebya v sele. Da hoçu izmenit v lutşuyu storonu жизнь, жизнь, naprimer, svoego rayona, çtoby lüdi ne zabıvali, çto est islam. Birinci sefer medrese aqqında özümniñ ocamdan eşittim. O, medreseni pek maqtadı, men onı begendim. Mında kelgenden soñ, mında inşallah qalmağa isteyim, çünki medresede pek meraqlı, yañı dersler keçeyik. 1998 senesinden başlap mında eki biñden ziyade talebe diniy bilgilerni aldı ve bugünki künde medrese mezunları diniy faaliyetini imam ve islam ocaları olaraq köstereler. Üç yıl devamında talebeler Muhammed peyğamberimizniñ ayatını teren ögreneler, Quran-ı Kerimni oqup, surelerni ezberden ögreneler. Bu diniy oquv yurtu yaş nesilimiz içün yardımcı ola, çünki tamam onıñ yardımınen yaşlar dinimizge yaqınlaşa ve islam diniy ocaları olaraq belli olalar. Azov medreseniñ mezunları öz oquşını yuqarı tasil yurtlarında, yani Türkiye, Qazan ve Rusiyeniñ çeşit köşelerinde devam ete bileler. Начинаем. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu levhada siz Qalay medresesi aqqında bir-eki malümat aldıñız. Yani 1998 senesinden başlap Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ yanında çalışqan Qalay medresemiz yüzlerce ve biñlerce desek talebe yetiştirdi bugünki künde Qırımda ve yetiştirmege de devam ete. Ebet, ve tamam, ürmetli vatandaşlar, bu mevzunı biz şimdi keñ sürette tamam bu studiyada açıqlacamız, em ocalarnen, em de talebelernen, inşallah. Keliñiz, biz sizge bugünki musafirlerimizni taqdim etemiz. Demek, ürmetli vatandaşlar, bugün bizim studiyamızda Emirasan oca Ümerov, din ocası, Qalay medresesiniñ müdiri, Qalbinur Kenjaliyev, talebe, ve, elbette, İbraim Suleymanov, o da, inşallah, Qalay medresesiniñ talebesi. Selâmü aleyküm, hoş keldiñiz, mübarek Ramazan ayı epiñizge hayırlı ve mübarek olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñız cümlenen beraber. Ocam, keyfiñiz nasıl, mübarek Ramazan ayını Qalay medresesi nasıl qarşılap aldı? Buyurıñız. Elhamdülilâ, er vaqıt olğanı dayın böyle sevinçnen qarşıladıq, çünki er bir musulman Ramazan ayı kelgende sevine. Em maneviy taraftan inkişaf etmek mevsimi, em de nasıldır bir böyle em qolaylıq, em de bir sevinç bar bu ayda. Oña köre, bir taraftan, bizim medresemizde daa da sevinçli künler, çünki ilk olaraq, endi çoq yıllar içinde ilk olaraq tamamen Ramazan ayını talebelerimiz medresede keçirecekler ve biz bayramğa artıq evlerine qaytacaqlar. Bundan evel Ramazan ayınıñ yarısını ya da başında qala ediler medresede, soñra biz olarnı tatilge yollay edik. Şimdi ise bu yıl tolusınen medresede bulunacaqlar ve beraberce biz Ramazan ayını keçirmektemiz. Maşallah, acayip bir anda şeydir ya, ava medresede bu Ramazan ayında talebeler ep birlikte temçitke uyanadırlar, namazlarını qılalar. Ya talebeler içün bu Ramazan ayı nasıl keçe Qalay medresesinde? Nu, bizler içün Qalay medresesi, nu, Pek güzel yerdir. Ramazan künü de pek güzel keçe, iftarlar güzel keçe. Sahurlarğa bizni birlikte ocalarımız turğuza ve birlikte ketemiz. Oyunlar oynaymız, ocalarımıznen voleybol, futbol oynaymız. Pek, pek şeñ keçe Ramazan ayı. Yani bir qoranta kibi. Bir qoranta olur, da. Maşallah, maşallah. Elhamdülillah. Yani medrese bu siziñ ekinci qorantañız dep Ebet. yañlış olmaz. Aslında öyledir. Ebet, maşallah. Şimdi, sayğılı seyircilerimiz, men biraz açıqlama yapmağa ister edim. Biz ne ne sebepten, yani Qalay medresesinden talebelerni ve Emir-Asan ocamıznı davet ettik? Yani, bilesiñiz, milletimizniñ arasında böyle bir fikirler peyda ola bazı vaqıtları. Yani, bizim balalarımız medresege barsa, tek diniy bilgilerni alacaqlar. O diniy bilgilerden soñ ne yapacaqlar anda? Olarıñ iç bir perspektiv öglerinde, hayatlarında olmayacaq diye böyle şübheleneler. Onıñ içün şu sebepten balalarını medresege bazı vaqıtları yollamağa, oquşqa istemeyler. İşte, körgeniñiz kibi, balaçıqlarımız, yani em diniy bilgilerni ala, doğrumı? Em de diger fenlerni ögrenmekteler. Ve hatırlatmağa ister edim, Zıncırlı medresemiz de qurulğan edi bir 1552 senesi Meñli Geray tarafından. Ve o vaqıtları da tek diniy bilgiler degil, qarışıqlı yani, em esap olsun, em astronomiya olsun ve diger fenler de diniy bilgilernen beraberlikte ögrenmekte edi. Ve işte qorqmağa kerekmey. Şimdi, doğrumı, Emresan oca? Aynı, yani bizim medresede aynı vaqıtta talebelerimiz em mektepte oquylar, em de medrese din derslerini köreler, eki qanatlı olalar, biz aytqanımız kibi. İşte, mına talebelerimiz, olar mındalar, em bu yıl, inşallah, ekisi de mektepni bitirecekler, imtianlarını tapşıralar şimdi. Mezunlar, yani, kelecekte. Ve medreseni de aman-aman bitirecekler, inşallah, kelecek yılda artıq. Yani qorqulacaq bir şey yoqtır. Zaten. Müftiyatımıznıñ talimatınen, ğayretinen biz bu medrese oquvını böyle daa güzel bir formatqa ketirdik. Ocalar bizge kelip, mektep ocaları bizge kelip ders bereler. Biz din derslerini, din ocaları din derslerini bereler ve böylece er taraflama oqutmağa tırışamız biz balalarnı, çünki ekisi de müim dep tüşünemiz biz. Maşallah, yani bütün şaraitler qurulğan medresede, talebelerimiz em yaşaylar, Em o yerde, işte, emeklerini, er şeylerini alıylar, ibadetlerini yapaylar ve bilgi de alıylar bunen beraberlikte. Medresede oquvnen beraber müim bir tarafı bardır ki, o da terbiye tarafı, elbet. Yani oquvnen beraber talim-terbiye bar. Yani bizim dinimizge köre terbiye almaq bir taraftan bar, yani nasıl bir musulman yaşamaq kerek, bu ayat tarzını menimsey. Başqa taraftan ise olar Öz dininden olğan aqranlarınen beraber yaşağanda, böyle dindar ortamda, müitte yaşağanlarında olar daa da yaqın bir-birinen dostlaşıp keleler. Başqa, yani böyle mektepte oquğan talebelerge baqqanda. Evet. Ona köre bunıñ bir bayağı bir faydalı tarafı bardır, men belesem. Ne qadar oquv, yani din bilgilerini ögrenmek, mektep bilgilerini ögrenmeknen beraber terbiye almaq ve bu din ayat tarzını menimsemek de pek müimdir, men belesem. Ebet, biz de sizge Em oğlan balalarda, em qız balalarda böyle eki bölük şeklinde biz çalışamız böyle. Ocam, aslı umumen alğanda Qalay medresesinde nasıl islâm dersleri berile? Esas islâm dersleri berile. Birinci sınıfta bizde birinci ve ekinci kursta oquğan talebeler aynı vaqıtta mektepte oquylar ve ona köre olarnıñ dersleri azcaraq. Üçünci kursumız bar mektepten soñ, anda terence bilgiler berile. Elbette, birinci kursta daa ziyade Quran ögreneler oqumağa ve temel bilgiler ögretile, yani esas bilgiler. Ekinci, üçünci kursta, hususan üçünci kursta terence bilgiler ögretile, arap tili, hadis, yani Peyğamberimizniñ aytqan sözleri, Quran tefsiri, yani tercimeleri, anda neler aytıla Quran-ı Kerimde. Bunen, bundan da ğayrı, biz büyük emiyet beremiz qırımtatar tiline ve edebiyat derslerine, bizde bu dersler de keçirilmekte. Umumen, islâm, islâm ilimleriniñ aman-aman episini biz beremiz nasıldır bir şekilde. Şimdiki vaqıtqa qaç talebe, ocam, oquy medresede? Şimdiki vaqıtta yetmişke yaqın, yani altmıştan ziyade talebe oqumaqta, episi olıp, yani bütün bölüklerde, em qız, em oğlan balalar bölüklerinde. Bir de müim olğan bir dersimiz daa bar, onı da aytıp keçeyim, o da milliy tarih dersleri. Çünki, hususan, müftiniñ talimatınen talebelerimizde milliy añ, yani olmaq kerek, olar menimsemek kerekler, añlamaq kerekler halqımıznıñ keçmişini ve kelecegini, qayda biz ketemiz, ne içün yaşaymız bu vatanda. Ona köre milliy tarih dersleri müimdir, men bellesem, biz onlarnı bermektemiz medresede. Yani vatanperverlik böyle duyğular. Vatanperverlik duyğuları, elbette, bunen menimsene. Çünki biz tarihta ögrenemiz, biz kimler, qaydan keldik, qırımtatar halqı ya Qırım musulmanları olaraq nasıl şekillendik, nasıl yaşaymız ve nelerge oğradıq, nelernen rast keldik, yahşı künlerimiz, yaramay künlerimiz, bulardan episinden ibret çıqarmaq kerek. Öz keçmişini er bir insan bilmek kerek, elbet. Elbet, keçmişini bilmegen milletniñ kelecegi yoqtır, deyler aslında sayğılı seyircilerimiz. E şimdi keliñiz talebelernen biraz laf eteyik, Zenife hanım. İbraim bey, tamam niçün Qalay medresesini siz seçip aldıñız? Yaşlıqta aves ete edim mında kelmege medresege. Babam da ayta edi medresege kelmege. Mında çoq sağ ol oğa, mında keldim, çoq bilgi aldım. Maşallah. Planlar, planlarıñız nasıl? Medreseden soñ isteyim oca olmağa ya da imam olmağa. Alğan ilimlerini bermege talebelerge, inşallah. Maşallah, pek yahşı planlar kerçekten. Göresiñ nasıl ıntılalar, tırışalar. Maşallah. Maşallah, pek yahşı, pek yahşı. Qalbinur bey, ya siz neçün tamam Qalay medresesini seçip aldıñız? Birinciden, balalıqtan menim ailem İslam, Allahnıñ yolundan keteler, elhamdülâ. Soñra menim ağam, tatalarım, episi medresede oqudılar. Men olarnı körip aveslendim, kördim nasıl olar namaz namaz oquylar, Quran oquylar. Soñra ise men birinciden Eski Qırım medresesine ketken edim, anda hafızlıq oquy edim. Soñra ise Eski Qırımnı qapattılar ve, nu, Qala medresesine keldim. Çoq bilim aldım medresede, nu, pek, pek pek güzel bilim, bilim bereler. Maşallah. Kelecekte, inşallah, men Türkiyege ketmege isteyim. Soñra ise mında... Oquşnı devam eteceñiz, inşallah. İnşallah, ebet. Yani dostlarıñız, elbette, pek çoq olğandır medresede, öylemi? Pek çoq, e. Pek yahşı. Pek çoq hatıra bizde bar. Maşallah. Eñ ziyade nasıl dersni begenesiñiz medreseñizde? Nu, birinciden Quran dersi, pek pek güzel Quran dersi, tefsir, tefsir Qurannı biz bilemiz, nu, bizge ögreteler, pek güzel Quran tefsir dersleri bar. Soñra ise İslam tarihı pek güzel, sahabelerimizniñ Ayatları. Ayatlarını ögrenemiz. Olar kibi yaşamağa ögrenemiz. Maşallah. Aslında, Emir-Asan oca, bilemiz ki, balalarnen çalışmağa pek zordır. Çünki balalar, yaşları da endi bayağı, yani on üç, on dört yaşına kelgen balağa, o endi evinde, ailesinde bir de bir terbiyeni ala, özüniñ nizamı, intizamı bar ve medresege kelgende ve ocalarnen rastkelgende, yani distsiplinağa belkim de uymaydır, yani zor oladır bazı vaqıtları. Mına işte bu problemlerni nasıl çözmege tırışasız? Eger qarşılaşsañız bile, men şimdi aytmayım bar diye, yani ola bilemi öyle şeyler? Elbette bardır, elbette bar. Em oğlan balalar bölüginde, em qız balalar bölüginde, yani böyle nizam-intizam qaideleri bozula kimerde, çünki insan bir avtomat ya da bir maşina degildir. Yani onda türlü-türlü allar ola, yani ruhiy taraftan farqlı allar, sıqıla kimerde. Hususan, ilk kelgende talebeler bazı vaqıtlarda sıqıla bileler, çünki olar alıştılar qorantalarında, ana-babasınıñ yanında. Medresege kelgende biraz sıqılalar, amma soñ alışqandan soñ böyle yahşı olalar. Amma, elbette, kimerde talebeler bazı bir şeyni begenmeyler, çünki olar öz tarafından baqalar, ocalar öz tarafından baqalar. Bazı ocalar belli bir qararlar qabul etkende, talebelerge bildirgende hoşlarına ketmey ya da talebeler arasında añlaşmazlıqlar ola. İşte, türlü-türlü şeyler ola. Elbette ki, biz ne yapamız? Böyle şeylerni biz ögrengende, talebelerni çağıramız, olarda, olarnen laf etemiz, añlatmağa tırışamız. Er daim böyle söznen er şeyni çezmege tırışamız. Amma ciddiy bir problemalar olsa, elbette, o vaqıt bizde nizam-intizam komissiyası bar. O nizam-intizam komissiyası toplana, ocalardan, işte, terbiyeci ocalardan müteşekkil, yani, Toplaymız bu komissiyanı ve anda soñra baqamız, talebelerniñ neler yaptılar, obyasnitelnıy yazalar olar, izaatnameler yazalar, neler yapqanlar, neler yapmağanlar, laf etemiz, uyaramız, kerek olsa ana-babalarğa bildiremiz, kerek olsa ana-babalarnı çağırıp, olarnen beraber laf etemiz. Ve meseleler aman-aman, aman-aman episi çezilmekte böylece. Çoq yaramazlıq yapasızmı? Yoq. Medresede? Yoq? İç olmaymı? Kimerde ola, kimerde. Bala çağı. Ebet, aslında olar da bu acayip bir tadnı qoşadırlar bu medrese hayatına. Yani, çünki ep birlikte yaşamaq bu güzeldir, doğrumı? Qaynaşa, pek bayağı qaynaşa bir-birinen, em talebeler, em de ocalar beraberce böyle qalğanda bayağı, çünki anda olar sadece oquv vaqtında degil, mektepte olğanı kibi, olar anda 24 saat qalalar ve bir ay boyunca biz ay, ayın soñunda olarnı evge yollaymız bir qaç künge. Yani ay boyunca, bir ay boyunca beraber qalalar medresede. Maşallah. Bilemiz ki, medresege er istegen, yani talebe alınmay, çünki programması bazı böyle ciddidir, em diniy bilgiler, em Quran dersleri, em de diger fenler. Onıñ içün nasıl qaidelerge köre siz talebelerni seçip alasız? Eñ evelâ, keçken vaqıtlarğa baqqanda, biz bu programmanı, yani ders ağırlığını hafifletmege, yengilleştirmege tırıştıq. Ve oña köre de birinci, ekinci kurs, mektepte oquğan kurslarımız, yani birinci kurs onuncı sınıfta, Ekinci kurs on birinci sınıfta oquy. Olarnıñ din derslerini biz azlaştırdıq. Yaptıq on beş ders din dersleri. 25 ders mektep dersleri bar ve on beş ders din dersleri. Üçünci kursta ise tolusınen olar endi derslerniñ sayısı çoqçaraq, olarda 35 saat ola, 30 saat ola. Aftada, çünki olarda mektep dersleri endi yoq. Yani asıl da talebelerge yani o qadar nagruzka eger olsa, o qadar ders sayısı olsa, yani olar onı tartalar. Daa ziyade olsa, olar pek bolduralar. Yani bu devletniñ qanunlarına da köre böyledir. Ona köre de birinciden yani böyle şekilde biz yaptıq. Birinci, ekinci kursta hafiflettik. Başqa taraftan, elbette, biz medresege talebelerni qabul etkende imtian bir şey yapmaymız, amma bir mulâqat, sobesedovaniye, yapamız. Bu sobesedovaniyada laf etemiz talebelernen, olarda nasıl mektepte oqudılar, bir qaç sual beremiz, attestatlarına baqamız, baaları nasıl. Eger baaları pek tüşük olsa, biz öyle talebelerni almaymız, öyle bir şart qoştıq bir qaç yıl evelsi, çünki programma bayağı ağırlaştı. Eger mektepte yahşı oqup olamasa talebe, demek ki, medresede de pek. pek böyle oqup olamaycaq. Biz onıñ praktikada, amelde kördik. Oña köre de böyle yapamız, işte, attestatına baqamız, eger baaları, işte, üç yarımdan tüşük olsa, meselâ, almaymız ya da boş yerlerimiz olsa, alıp sınaymız talebelerni. Oqup olsa, oquy, oqup olmasa, artıq biz aytamız ki, oqup olamay dep anasına, babasına ve yollaymız talebeni kene mektebine. Maşallah. Ocam, medreseni bitirgen talebelerniñ perspektivaları nasıl? Perspektivaları böyle aytmaq kerek, men bellesem, yahşı oquğan, öz oquğan şeylerini, ilimlerini yahşı bilgen insan er vaqıt tapar öz yolunı. Ebet. Yani istidatlı insan, oqumuşlı insan öz yolunı er vaqıt tapar. Oña köre biz deymiz ki, elbette, bir kimse medreseni güzel bir şekilde bitirse, bunıñ içün bir temeldir. O temelnen o, aliy oquv yurtunı bitirmesi mümkün. Rusiyede olsun, başqa memleketlerde olsun barıp universitetler bitirmesi mümkün. Bu yahşı bir temel, temeldir. Kim istese, din oquvına degil de, meselâ, bu fen bilgilerini universitetlerde, Aqmescitte olsun, Rusiyede olsun, baş bir universitetke kirip oquması da mümkündir, çünki mektepten attestatını ala, biz onıñ azırlığına diqqat etemiz, yahşı oqusınlar dep. Ve böylece bir insan yahşı oqusa, öz yolunı tapar bu dünyada. Amma din tarafından çalışmaq meselesine kelgende, elbette ki, bir insan medreseni bitirse, biz onıñ ihtisasını beremiz, o, imam-hatip ya da din ocası ola bile. Oğlan balalar imam-hatip ve din ocası, qız balalar din ocası ola bile ve müftiyatnıñ strukturalarında çalışması mümkündir, müftiyat erkânında çalışması mümkündir. Zaten müftiyatta, müftiyat erkânında işte din ocaları olaraq çoqusı, çalışqanlarnıñ çoqusı, aman-aman episi medresede oquğan talebelerdir. Oña köre yol tapıla. Ve bilemiz ki, tamam bütün dünyanıñ köşelerinde, dünyanıñ köşelerinde siziñ talebeleriñiz bar, bilemiz. Çoq yerlerde em çalışalar, em Çoq yaşaylar. yerlerden kelgen talebeler bar edi bizde. Dünyanıñ ep bütün yerlerinde dep aytıp olmasaq, amma yaqın böyle geografiyadan, coğrafiyadan, meselâ, Rusiyeniñ başqa regionlarından kelgen talebelerimiz bar, ya da başqa memleketlerden evel talebeler bar edi, şimdi ancaq Rusiye vatandaşları bar. Amma başqa memleketlerden kelseler de mümkün oqumaları Mümkün bizde. oqumaq, problem yoq. Yoq, problem yoq. Maşallah, pek meraqlı. Men şimdi talebelerden soramağa isteyim. Mına bir az evel olar aytqan ediler, yani kelecekte Türkiyege oqumağa devam etmege oquşlarını isteyler diye. Mına aytıñız lütfen, Türkiyege barıp oqusañız, anda hayat bam-başqadır ve o hayatnı begenseñiz, Qaytacañızmı Qırıma ya da qalacañızmı? Nu, ep bir Vatan, Vatan sevgisi yüreginde qala, ep bir Vatanğa qaytmaq kerek. Medresede biz Qırımnıñ tarif, Qırımnıñ Tarihını. Tarihını ezberleymiz. Nu, babalarımız, dedelerimiz nasıl azaplardan keçti, o 8 mayısnıñ qalğan yaralarını qapatmaq içün Türkiyege kelip, mında başqa balalarğa ögretmek kerekmiz dinimizni. Bu bizim. Yani boyun borcu dep sayasıñız. Maşallah, maşallah. İşte men böyle cevapnı bekledim aslında, ümüt ettim. Ve inşallah ümüt etemiz ki, öyle de olur. Yani evel-ezelden öyle edi aslında. Zıncırlı medreseniñ, yani sohta talebeler mezunları Qırımnı terk etip ketken soñ Türkiyege oqumağa ve başqa universitetlerge, Sorbonağa ve diger belli oquv yurtlarına olar mıtlaqa Qırımqa qayta ediler ve Qırımda mında milletine, Vatanına hızmet ete ediler. Ümüt etemiz, siz de aynı böyle hızmette bulunırsıñız ve talebeleriñiz çoq olur. İslâm dinini Qırımda darqatırsıñız, ögretirsiñiz, öyle ümüttemiz. Bizim Alla de yardımcı ğayemiz bu olsun. zaten. İnşallah öyle de olur. İnşallah, ümüt etemiz. Ocam, inşallah endi yazda siz talebelerni qabul eteceñiz, öylemi? Şimdi bizni seyir etken vatandaşlarımızğa belkim de muracaatlarıñız olur, Yani Elbette, medreselerge. biz doquzıncı sınıfnı bitirgen er bir semetdeşimizni, ana-babasına da muracaat etemiz, elbet, çünki ana-babasınıñ ağırlığı bayağı bardır böyle balalarğa. İşte, buyurıñız medresemizge, keliñiz oqumağa. Medresede em mektep dersleri, em din derslerini körerler, eki qanatlı olurlar. Er alda faydası toqunır, men bellesem. Atta bir kurs bile medresede oqusa, bir yıl bile oqusa talebe, onıñ faydasına kelir, çünki o, Quran oqumağa ögrenir, namaz qılmağa ögrenir ve kelecekte. Bir de bir köyge qaytqanda, anda bir adam olmasa, iç olmadım bir namaz keçirmege, cuma namazını keçirmege, ya da adam tapılmağanda cenaze namazını keçirmege qolu kelir. Biz aytmaymız ki, bizim er bir mezunımız mıtlaq imam olsun. Elbette, bizim maqsadımız bar, imamlar, ocalar yetiştirmege, çünki milletimizge ocalar kerek, imamlar kerek. Amma nasıl ayat olacaq, Allahnıñ taqdiri nasıl, biz bilmeymiz. Ona köre, Kim olsa olsunlar, bilgileri olsun da, halqımızğa hızmet etsinler kelecekte. Amin, ya Rabbi. Ocam, çoq sağ oluñız, Alla Teala sizden razı olsun, ki büyük işni yapasıñız, talebelerge inşallah öz niyetlerine irişmege nasip etsin Alla Teala. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, ürmetli vatandaşlar, devam etemiz ve şimdi meraqlı şey sizni bekley, Zenife hanum. Ebet, Buyurıñız. bizim mühbirimiz Hoş Keldi qasabasında keçenleri iftarnı çekken edi ve Hoş Keldi qasabanıñ sakinleri nasıl meraqlı, güzel bir iftarnı teşkil etkenini şimdi kelecek levhada baqa bilesiñiz. Keliñiz, ep beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Muqaddes Ramazan ayıñız mubarek olsun! Bugün biz Hoşkeldi qasabasına teşrif buyurdıq ve mında büyükten-büyük iftar berilecek. Mına şimdi menim yanımda Gülcian hanım bulunmaqta. Gülcian hanım, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Keyfiñiz nasıl? Çoq güzel, sağ oluñız! Orazanı tutasızmı? Ebet. Sağlığıñız yahşımı? Güzel, güzel. Allahqa çoq şükür, elhamdülilâh. Menim bilgenime köre, siz iftar beresiz bugün. Ne qadar insanğa iftar beresiz? Buyurıñız. Ayta, bugün men bellesem, bir yüz adam kelecek bizge iftarğa. Er kün bizde mında iftar ola. Er kes, milletimiz pek quvetli, pek bir-birlerinden pek, nasıl aytayım sizge? Qoşula. Qoşula, oçün drujnıy. Çoq bir-birlerine yardım ete. Mına, qızlarımız yardım eteler. Men mına aş pişirem. A ne pişiresiz? Nasıl aşnen bugün sofralarnı donatacaqsız? Bugün mına bizde qısmet olsa, birincisine şorba, yufaq qaş şorbası, yufaq aş şorbası ve ekincisine tavuq etinden ve taze qartopnen qazan kebap. Anladım. Ne qadar kilo et ketti mına bu şorbanı pişirmek içün? Nu, baqıñız, mına biz yüz adamğa bile bir, ne aytayım sizge, opredelönnıy rasçötımız bar. Mına beş kilo yufaq aş mında isteymiz qoymağa ve yarım kilo qartop aldıq. Maşallah. Yarım kilo taze qartop ve bilmeyim, Ziya, bağışlañız, qaç kilo biz tavuq eti aldıq bugün? On beş kilo tavuq eti aldıq. Maşallah, maşallah. Bu yufaq aşnı ne qadar vaqıt devamında böyle bir yaptıñız? Biz onı özümiz yapmadıq. Bizde bar mına bizim güzel doğmuşlarımız, olar yapalar evde elâl yufaq aşı. Biz anı aldıq, endi mına pişirip şorbanı cemaatımızğa tarqatacamız, buyuracaqlar. Maşallah, maşallah. Siz ne qadar yıl devamında orazanı tutasız? On ekinci seneden başladım, on eki seneden. E, mına endi qaç yıl ola, sekiz, sekiz sene, sekiz sene oraza tutam. Siziñ qoranta azalarıñız da oraza tuta? Ebet, oğlum da tuta, kelinim de tuta, qızım da tuta. Nu, torunçıqlarım daa yıfaq, büyük torunım oquy, onıñ içün olar bu bu yıl daa tutmaylar. Kelecek yılı büyük torunım tutacaq, ele qısmet bar. Endi mümkün olsa, aytıñız, siz içün Ramadan ayınıñ qıymeti nededir? Ramazan ayı, siz bilesiñ, eñ böyle qıymetli ay. Allah Taalâ bütün eñ güzelliklerin adamlarğa bağışlay. Adamlar episi toplaşıp, mına böyle biz oraza tutamız, soñ aqşam üstü mında toplanamız camige. Pek quvanç. Epimiz, mına bütün qonşularımız, pek güzel, er kes yardımcı ete. Kimse aytmay, mına men bunı yapacam, er kes tez-tez bir-birinden qolundan işini tutıp alalar. Men yapayım, men yapayım. Mına men aş pişirem, onıñ içün biz pek mında meraqlanamız. Soñ sofralar donatamız, aqşam üstü erkekler keleler mında, qadınlar o tarafta içeride. Siz bilesiñ, adam yüregi pek açıla. Adam vapşe, asıl bizge Allah o qadar Ramazan ayı bağışladı, men deyim, o pek güzel ay. Biz onı bir yıl bekleymiz. Maşallah. Endi mümkün olsa, bizim vatandaşlarımızğa böyle bir siziñ tilekleriñiz, hayırlav sözleriñiz, buyurıñız. Men isteyim, bizim bütün vatandaşlarımız, bütün bizim qırım tatarlarımız, bizim Qırımda yaşağan ve daa Qırımğa köçmegen bizim epimiz vatandaşlarımızğa qaviy sağlıq tileyim, uzaq ömürler, bahtlı-çastlı olsunlar. Kim mında Qırımğa kelmedi, tez-tez mında qaytmaq qısmet etsin. Mında yaşağanlarğa bizim Vetanımıznı güzelleştirip, çoq çalışıp, balalarımıznı östürip, men isteyim, ştob bizim balalarımız bu bizim Qırımımızda sultan olsunlar ve bizim milletimiz ğururlansın da ve büyük, büyüklesin de, inşallah, ep bir de Qırım pek güzel, naz edi evel qırımtatarlar yaşağanda, men bellesem, kene de mına bele Nezetini alarmı, rengini alarmı, eveldeki olğan bütün, bütün şırnıqlıq, qısmet olsa, bu, bu künlerine kelir, men bellesem, ele deyim. Er kesge men tileyim ve sizge de, er kes sağ-selâmet olsun, bir-birini, bir-birinen mabetlik olsun, er kes bizni Nabile sevip saysınlar. Çoq sağ oluñız, tutqan işleriñizde Allah yardımcı olsun, Gülcehan hanum. Endi kelecekte iftarlar sizge Alla hayırlı etsin. Çoq sağ oluñız, böyle bir iftarlarnı keçiresiz, insanlarnıñ göñlün köteresiz. Endi, dostlar, biz bizim qartiylerimizge keçemiz ve olarnıñ fikirini bilemiz, nasıl oraza tutula ve olar ne qadar yıl devamında orazanı tutalar. Buyurıñız. Biz devam etemiz ve şimdi bizim yanımızda Qoşkeldi qasabanıñ din cemiyetiniñ başı İzzet ağa bulunmaqta. İzzet ağa, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Keyfiñiz nasıl? Elhamdülilâ, çoq şükür. Bugünge bek müşkül, bugünge bek şükür. Bugün oraza vaqtından, künlerinden tutamız. Bütün biz Hoşkeldi cemaatinden Allah rizası içün bütün Allanıñ beş şartından bu künü oraza künü, Allaya çoq şükür. Bu vaqıtımı köresiñ, nasıl avada bizge bek Allahtan bizni tuta da, able bek de sıcaq degil, mutlaq oraza tutmaqqa bizge yardım bere Alla Teala. Doğru, doğru aytasız, İzzet ağa. Endi mümkün olsa aytıñız, mına siz içün, bizim musulmanlarımız içün mına Ramadan ayınıñ qıymetli, qıymeti nededir? Qıymeti bu on eki ayınıñ birincisinde Ramazan ayınıñ qıymeti bizge mutlaq farz demek oraza tutmaq. Bek o oraza vaqtında bütün şaytanlarnıñ qolları baylı, bir ay baylı da adamlar bütün bu vaqıtte er kes şeñ özüni tuta, bol tuta, orazalarğa qol tutalar. Bu ay bekten bek bir müşkül güzel ay. Müşkül degil, güzel ayları. Demek, bizge bu farz ola, oraza tutmaq. İzzet ağa, endi mümkün olsa aytıñız, mına mında keçirilgen iftarlarnı begenesiz ya da yoq? Begenemiz, bek begenemiz. Uje on yıldan çoq bu yerde, bizde başta böyle bir camimiz bir qurulğan soñ, bu cami degil edi, edi üç kaminat degen şey, balalar oquy ediler. Endi ondan yıldan çoq bizde mına böyle iftarlar bere edik. Adamlar az edi, on yıl, 12 yıl ögüne. Şimdi, şimdi Allaya şükür, yüz adamlardan çoq adam kele, özleri de, cemaat özleri iftar bere. Allağa çoq şükür. Mabet, bizim Hoş Keldi cemaatı bek mabetmiz, bek mabetler. Bütün işler bu cemaat yapa. Bu cemaattan, bu bütün büyük şey bu cemaattan. Bizden tek bile, biz Allahtan bile yardımdan, cemaattan fayda, başqasından kimsenden degil. Birinci Allahtan, ekinci cemaattan. Endi mümkün olsa aytıñız, mına siz özüñizden iftarlarnı bermege niyet etesizmi ya da yoq bu yılı? Ebet, ebet. Er, er yıl biz iftar beremiz. Özüme baqqanğa köre, men de, Allaya şükür, beremiz, berem iftar. Qorantamızda kiçkene torundan buyağına doquz kişimiz, epi, episi de oraza tuta. Maşallah, maşallah. Kiyevlerimiz, kelinlerimiz, torunlarımız, doquz dane torunım, bir dane çevara, olar kiçkene, o, doquz aylıq bala, qalğanları on yaştan buyağına doquz dane, episi oraza tuta. Maşallah, maşallah. Episi oraza tuta, episileri, Allaya çoq şükür, er yıl bile bir bu oraza vaqtında namazdamız, orazdamız, orazadamız. Endi mümkün olsa aytıñız, mına oraza, mına siz tutasız, onıñ sağlığına tesiri barmı ya da yoq? Bekten bek bar. Men onı özüm, özümden mına bile köresiz menim nem. Adam bu vaqıtte bu meditsina taraftan Allah'ın prikazı, aman birinci meditsiyadan bek tane, bek, bek, bek fayda bar. Bütün kün başıñ ağırtsa, camige kelesiñ, baş toqtay. Tünevin mında apaylar keldi aş pişirmege, menim başım ağırtaydı evde, dey, keldim, başım toqtadı, dey. Bütün ağırlıq toqtay. Far zaman onıñ faydası da bar, oraza tutmaq. Adamlar teş türlü sahar deyler, şeker deyler, başqa hastalıqtan bular peyda olmay. O ayda adamlar özün sağlam tuta. Men desem, men öyle oylayım. Endi mümkün olsa, bütün Qırımda yaşağan vatandaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz ve tilekleriñiz. Buyurıñız. Bu bütün Qırımda bizim musulman milletke biz Oraza bayramlarını, orazalarını hayırlaymız. Aldımızda bolacaq oraza bayramlarımıznı hayırlaymız. Bütün bu Qırım boyunca musulmanlarğa men savlıq, selâmetlik isteymiz. Balalarına, çağalarına, özlerine, musulman halqlarımızğa balaban-balaban bir, ne deyim, baht, selâmetlik bermek Alla Taalâ bersin. Olarğa çaslı, bahtlı olmaq nasip etsin. Bizler de birlikten yaşamaq, mazhap hanefinden uzaraq bile olıp da, balaban-balaban bu toylarından bile toylar, bu orazalarnı ötmizmek, aldımızda Qurban bayramlardan ötmizmek nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Aqşam şerifiñiz mubarek olsun. Endi de iftarlarnı açmaq Alla qısmet etsin. Çoq sağ oluñız İzzet efendi. Biz devam etemiz ve şimdi bizim yanımızda Hoşkeldi qasabanıñ imamı Yasin oca bulunmaqta. Yasin oca, selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm ve rahmetullah ve berekatuh. Yasin oca, çoq sağ oluñız, teşrif buyurdıñız. Muqaddes Ramazan ayı sizge mubarek olsun. Amin, cümlemizge. Yasin oca, mümkün olsa aytıñız, mına teravih namazlarına ne qadar Hoşkeldi qasabasına musulmanlar kele? Na taravih namaz prihodit, na iftar prihodit mnogo, na taravih namaz, получается, остаются мало. Ну, те в основном пожилые, они идут домой. Молодежь в основном остается и делаем, проводим taravih namazı. Endi mümkün olsa aytıñız, mına bizim yaşlarımıznı ve aslıdan musulmanlarnı bizim dinimizge celp etmek içün ne kerektir? Побольше проводить iftarы во время постов и вообще в нафиле, в нафиле постов получается. Проводить сухбеты, чтобы заинтересовалась молодежь, чтобы они понимали нашу религию ислам и двигались дальше. Endi mümkün olsa, bütün vatandaşlarımızğa siziñ tilekleriñiz, siziñ hayırlav sözleriñiz Ramazan ayınen buyurıñız. Pozdravlâyu vseh, vseh s nastupivşim mesяцем Рамазана. Желаю всем в этот месяц обрести сабр и держаться силами. И делаю дуа Аллаху Субханаху ва Тааля, чтобы он помог в этот месяц и достичь, достичь конца этого месяца и получить благость от Аллаха Субханаху ва Тааля. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Aqşam şerifiñiz mubarek olsun. Çoq sağ oluñız. Keçirilgen iftarda tek Hoşkeldi qasabanıñ sakinleri degil de, Kamenka qasabanıñ da sakinleri iştirak etmekte. Ve şimdi bizim yanımızda Mavile hanum Tura. Mavile hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Keyfiñiz nasıl? Pek güzel. Ay, maşşalla, siz oraza tutasızmı? E, tutam. Maşşalla. Ne qadar yıl devamında siz oraza tutasız? Eki yıl devamında. Maşşalla, maşşalla. Ağır, ağırmı ya da yoq? Совершенно не сложно, потому что ты приходишь к этому осознанно и готовишься мысленно, освобождаешь специально свой желудок осознанно, очищаешь свою душу. И, конечно, когда держишь ораза, именно вот в этот месяц чувствуешь какую-то легкость, какое-то одушевление внутреннее. Совершенно несложно начать. ну, никакого труда вообще не составляет. Нужно просто себя правильно настроить, что ничего сложного нет на самом деле. Ramazan ayınıñ künlerini siz nasıl keçiresiz, ne yapasız siz? Во время Рамадана я, как и в обычной жизни, и работаю, и учусь, и как бы по дому дела делаю. То есть э, это не так, что мы там ограждаем себя от всех дел и вот сидим, ждем время ифтара. Нет, жизнь должна протекать так же, как она и протекала до момента Рамадана. В этом и заключается весь смысл, чтобы человек, э, не ограничивая себя в работе, не ограничивая себя там в каких-то делах, ну, по состоянию здоровья, конечно, продолжал э, функционировать, но при этом э, испытывал свою силу воли и держал э, пост. Endi mümkün olsa, bütün Qırım sakinlerine, musulmanlarğa siziñ hayırlav sözleriñiz ve tilekleriñiz. Э, э, тем, кто держит э, Рамадан, я хотела бы пожелать терпения, додержать до конца этот пост, получить то, что мы загадывали, прежде чем начать держать ураза. А тех, кто еще к этому не пришел, начать, не бояться, это очень полезно для тела, для души, для организма. И вообще, я думаю, что каждый мусульманин хоть раз в жизни должен обязательно поддержать ураза. Это чувство непередаваемое, и это можно понять только тогда, когда вот э, пройдешь это и поймешь. Çoq sağ oluñız, Mavile hanım, tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin, Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Ezannıñ tatlı sesi yañğıradı ve şimdi er kes toplaşıp iftar yapacaqlar. Sizge ise, sayğılı vatandaşlar, men qaviy sağlıq tileyim. Allah etken dualarıñıznı ve ibadetleriñizni yerine ketirsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Resulullah Ürmetli vatandaşlar, mubarek ezanımız endi yañğıradı. Keliñiz, ep birlikte orazlarımıznı açayıq, inşallah. Mümkün olsa, Buyur, Zeyfe Abdulla. hanım, dua Abdulla, oquyım. teşekkür Amin. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu vel sevmil hadi min şehri ramadana nevveytu fahfir li ma qaddemtu ve ma ahhart. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İşte, ürmetli vatandaşlar, Alla Teala tutqan orazalarıñıznı qabul etsin. İnşallah, on eki kün orazamıznı tuttıq. Alla Teala bu mubarek Ramazan ayında yapqan dualarımıznı qabul etsin. Daima bir-birimiz içün keliñiz dualarnı eteyik, yani em de yahşı şeylerni yapayıq. Ne içün yahşı şeylerni yapayıq? Çünki bir insan yahşılıq yapsa, elbette, Allahnıñ rizasını qazanır, sayğılı seyircilerimiz. Ve bu mubarek Ramazan ayında sadaqalar da verilmek kerektir. Ve bizim kelecek levhamızda iyilik aqqında tarif etile. Yani bir insan iyilik yapsa, Allahu Teala ona on qatını qaytarır diye. Ve bilemiz ki, tarihimize eger nazar taşlasaq, Abdulla, bizim böyle varlıqlı insanlarımız, bay insanlarımız, mırzalarımız hanlarnıñ devrinde er vaqıt öz varlığını ve para, mal-mülküni tek güzel işlerge böyle harcay ediler. Yani yollar qura ediler, köpürler yapa ediler ve camiler, çeşmeler yollarnıñ etrafında, çetlerinde ve bu, elbette, bizim qırımtatarlarnıñ Acayip bir timsali, men bellesem, milletimizniñ timsalidir. Yani tek özümizge degil de, ep bütün insaniyetlige, bütün insanlarğa qıymet kesip, yahşılıq yapmaqtır. Bunıñ eñ Biz, Zenife esas hanım, maqsadı. bilemiz ki, asılda Qırım yarımadamızda çoq camiler qurulmaqta. Eger de, ürmetli vatandaşlar, istesek biz sadaqa bermege, keliñiz camilerimizge yardım eteyik, inşallah, Er bir köyümizde birer degil de, ekişer camimiz olsun. Ve bilemiz ki, tamam Aqşeyh rayonında, öylemi, Zenife hanım, Ebet. camimiz qurulmaqta. Aqşeyh rayonınıñ Berezovka köyünde böyle bir cami qurulmaqta ve andaki yerli sakinler pek quvanalar ve sabırsızlıqnen bekleyler bu caminiñ ne vaqıt qurulır da qapularını olarğa açar diye. Biz de o insanlarğa işte selâmlarımıznı yollaymız bizim studiyamızdan ve aslında Hoşkeldi qasabasını da kördik şimdi bizim levhamızda. Olarğa da selâmlarımıznı yollayıq. Davetiñiz içün çoq sağ oluñız. Kerçekten de güzel bir iftar keçirdiñiz. Allah daa böyle iftarlarnı keçirmege nasip qısmet etsin. Ebet, ürmetli vatandaşlar, asıl da biz bilemiz ki, kim bir camini qursa, eger de insanlar kelip de namazlarını qılsa, tamam sanki dersiñ bu qurğan insan bu namazlarnı qıldı. Yani epi bu savaplar bu insanğa ketecek. Demek, Ebet, Yüce büyük Rabbimiz emiyeti. de o insanğa yani cennette bir yer azırlap qoydı diye Ebet, bir. büyük evler onanda qurulacaq cennette, ürmetli vatandaşlar. Eger, eger de imkânlarımız olsa, keliñiz, camiler qurayıq, yarımadamıznı dülberleştireyik, inşallah. Ve keliñiz, levhanı baqayıq. Buyurıñız. Varlıqlı ve bol bereketniñ saibi olğan musulmannıñ esas vazifelerden birisi, bu sadaqa bermektir. Sadaqa ise muhtac insanlarğa kösterilgen yardımdır. Dindaşına ağır vaziyette uzatılğan qol, atta tebessüm İslâmda büyük savap ve sadaqa sayıla. Er bir yapılğan eyilik ise bizni Yüce Rabbimizge yaqınlaştıra. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Cömertlik, bu terek, onıñ tamırları cennette, putaqları ise bu dünyada. Yahşılıqnı yapqanlılar mıtlaqa bu putaqlarnı taparlar. Qızğançlıq, o da terek, onıñ tamırları cehennemde, putaqlar ise bu dünyada. Qızğanç insannı bu tamırları cehenneme keterecekler. Başqa hadiste ise böyle buyurğan, Qızğanç insan Allahtan, cennetten ve insanlardan pek uzaq tura, amma ateşke o pek yaqın. İslâm dini ürmetke, eyilikke ve yardımğa çağırğan bir dindir. Sadaqanı bermek içün çoq para kerek degil, insannıñ ıntıluvı ve istegi bazı vaqıtları pek müim, çünki yahşı niyet İslâm dinimizde yarım iştir dep aytıla. Belli olğanı kibi, qurulğan Allahnıñ evine, yani camige qoşulğan isse de büyük savap olaraq sayıla. Camiler Allaqa ibadetlerni köstermek qurulğanı sebebinden bu binalar eñ ürmetli yerlerden birisidir. İslâmda sadaqatül cariya degen ibare bar. Bu sadaqa içün insan sıñırsız ücret qazana. Hadislerniñ birisinde sadaqatül cariyağa ait olğan areketler aqqında yazılğan. İnsan bu dünyanıñ terk etken vaqtında onıñ areketleri bite, amma istisna olaraq tek üç areket. qala. Yani sadaqatül cariya, başqalarğa faydalığını ketirgen bilgi ve insannıñ hatırasına dua qılğan dindar balaları. Hadiste añılğan sadaqatül cariya añlamına yollarnıñ, köpürlerniñ, quyularnıñ, camilerniñ, hayriye aşhanelerniñ, hastahanelerniñ, mekteplerniñ ve başqa insan içün olğan faydalı binalarnıñ qurulışı kire. İnsanlar bu binalarnen qullanğanına qadar qurulışqa öz maddiy ve başqa issesini qoşqanlarğa ücret ameliy defterge yazılacaq. Allağa şükür olsun, al-azırda Vatanımızda yerli din cemiyet ve diniy idaremizniñ teşebbüsi ile bir çoq güzel camiler ve ibadethaneler qurula. Olarnıñ sayısı kün-künde arta. Evelsi aytqanımız kibi, er bir dindaşımız bu güzel işke de öz issesini qoşa bile. Hususan muqaddes Ramazan ayında bu kibi areketler pek kerekli ve güzeldir. Bugün sayğılı seyircilerimizge Aqşeyh rayonında Berezovka köyünde qurulğan cami aqqında tarif etmege isteymiz. Cami pervasız olmağan dindaşlarımıznıñ küçü ile qurula. Al-azırda Allah eviniñ qurucılığı faal devam ete. Keçenleri camide plita qoyuldı. Bundan da ğayrı, qadınlar bölügi içün qatınıñ temeli qoyuldı. Şimdi caminiñ suvuqlardan ve yağmurlardan saqlamaq maqsadınen damını yapmaq lâzımdır. Şu cümleden Berezovkada yaşağan dindaşlarımız yardımğa muhtaclar. Keliñiz, öz küçlerni ve paralarnı eyilikke masraf eteyik, çünki belli olğanı kibi, Ramazan, bu hayır işlerniñ zamanıdır. Maşallah, Fatime, çoq sağ oluñız dep aytamız. Asıl da bizim mühbirlerimiz, bizim taqımımız pek çoq büyük bir iş yapay, Zenife hanım, Alla Teala olardan razı olsun, inşallah. Kerçekten de Zenife hanım yahşı bir şeylerni aytıp berdi. Bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâm ayttı ki, eñ güzel sadaqa bu Ramazan ayında berilgen sadaqadır. Ürmetli vatandaşlar, keliñiz bu hadiske biraz emiyet bereyik ve Ramazan ayında, bu muqaddes künlerde bir-birimizge yardım eteyik, bir-birimizge destek bereyik ve bizim camilerimizge qol tutayıq, destek eteyik. Asıl da bilemiz ki, külmek de bu sadaqadır, Zenife hanım, öylemi? Ve biz senen beraberlikte bir afta devamında o qadar çoq küldik ki, bizim sayğılı seyircilerimizge ve bunı büyük samimiyetle yaptıq, kerçekten de, çünki bu studiyada bulunmaqta ve Ana Vatanımızda eñ esas böyle programlar keçirilmesi bizim içün balaban bir iştir ve pek keyifli bir iştir, kerçekten de, çünki biz, sayğılı seyircilerimiz, sizler içün hızmet etemiz Ana Vatanımızda ve devam etecemiz bu hızmetni, inşalla. Doğru? Ve bilemiz ki, pek doğru, bilemiz ki, bizim vatandaşlarımız, bizni seyir etken vatandaşlarımız bizge telefonlarını açıp, meselâ olaraq, iftar yapılğan yerlerni bizge aytalar ve bizni davet eteler. İnşallah, ürmetli vatandaşlar, bizim taqımlarımız bu yerlerge barıp, yani davet etken yerlerge barıp, inşallah, levhalarnı çıqaracaqlar ve sizge biz ep beraberlikte taqdim etecemiz. Ve, ürmetli vatandaşlar, bilemiz ki, Mubarek Ramazan ayı bu Quran ayıdır. Daa bir kere hatırlayım. Niçün? Çünki daima hatırlamaq kerek, hatırlatmaq kerek. Çünki Yüce Alla Taalâ bunı bizge emir ete. Quran ayıdır. Ve tamam bu mubarek Ramazan ayında, ürmetli vatandaşlar, Quran Kerimni çoq, daa ziyade oqumaq kerek. Eñ yahşı yer Quran Kerim, Quran-ı Kerimni oqumaq yer, bu, elbette, bizim camilerimiz, yani Beytullah, Allahnıñ evidir, ürmetli vatandaşlar. Yani qoranta ile keliñiz, qoranta ile Quran-ı Kerimni oquñız, onıñ tefsirlerini añlap da, onıñ manasına dalıñız. Öylemi, Zentira? Qoranta dedigiñde pek doğru ayttıñ, Abdulla, kerçekten de balaçıqlarımızğa, yani nümüne olmaq kerekmiz bizler ve balaçıqlarımıznı camige, din derslerini ögretip, olarğa edepni, nizam-intizamnı ögretmek kerekmiz, çünki unutmamaq kerekmiz, sayğılı seyircilerimiz, biz musulmanmız, qırımtatarlar ve bizim çoq yıllar devamında, tarihimizge eger nazar taşlasaq, çoq yıllar devamında bizim endi böyle, nasıl aytayım, bar olğan bizim adetimiz, urf-adetlerimiz bar ve olarnı biz kütmek kerekmiz, sayğılı seyircilerimiz. Bu bizim boyun borcumızdır, doğrumı, Elbet, Zenife hanım? balaçıqlarımızğa keliñiz, qıymet keseyik, balaçıqlarımıznı sevip, ohşap, olarğa eñ evelâ terbiye vereyik ve unutmayıq, illâ edep, illâ edep, sayğılı seyircilerimiz. Çünki Quş yuvda körgen şeyni yapar, vatandaşlar, bunı biz iç de unutmamaq kerekmiz. Meselâ olaraq, namaznı qılasıñız, pek yahşı, Quran-ı Kerimni oquysıñız, bu da, o da yahşı. Daa bir şeyni unutmañız, ürmetli vatandaşlar, bu bizim sevilgen ana tilimiz. Yani ana tilimizde daima keliñiz beraberlikte laf eteyik, ana tilimizde programmalarnı seyir eteyik, ana tilimizde kitaplarnı oquyıq ve ana tilimizde ana tilimizni, ebet, tüşüneyik ve milliy radiomıznı diñleyik, ürmetli vatandaşlar. Ebet, sayğılı seyirciler, men de endi soñ sözümni menden, menden çıqsın, yani soñ sözüm, doğrumı? Ebet, buyurıñız, Zenife hanım. Yani ana tilimiz degende, sayğılı seyircilerimiz, unutmañız, ana tilini analar aşlar. Çünki analar daima balalarınen beraberlikte balağa terbiye veren anadır. Onıñ içün analarımız, siz de ögreniñiz, siz de daima inkişaf etiñiz, oquñız ve terbiyeni eñ evelâ siz alıñız, sayğılı analar. Çünki ana, bir ana evlâdı içün dünya kibidir. Bunı bir vaqıt unutmañız. Ürmetli vatandaşlar, işte, nevbette raatlıq künleri, keliñiz raatlıq künlerini yahşı bir şekilde keçireyik. Bu studiyada ise qısmetse Nuredin ağamız Tamila hanımnen beraberlikte siziñ aqşamlarıñıznı, aqşamlarıñıznı yaraştırmağa tırışacaqlar, siz içün hızmet edecekler inşallah. Demek, biz olarğa söz beremiz, olarğa nevbet keldi. Ebet, kelecek aftağa qadar selâm, sağlıqlaşacağımız sizlernen beraber. Körüşkence. Körüşkence.